Mazi tatu. Evo vidite kako moj sin, sve dvoje na svetu, samo i ja njegov tata. Od malih nogu zna da cijeni prave vrednosti. Je tako? Ne. Da. Mama je ružna, tata je lep, tata je dobar, mama je loša. Mazi tatu, eto tako. Viš kako je pametan. Tata je pametan, mama nije nešto mnogo pametna. Tata je zgodan, mama je debela. Je tako, Duković? Ajde, zaslužio se za to. Evo vidite, Nikola Gajić, moj jedini kum i Nikola Radujko u palati se jede. To se jelo, to se pilo, to se krkalo. Vuk Đuričić je uvijek bio galantan gospodin. Znači, kod mene nijedan najviše, nikad nije došao. Vidi Miloslav. Miloslav me košta kao Ava Karabatić u najboljim danima. Evo ga ovdje. Miloslav koja je vrata. Špionira. To je ta kraljica, Milica je izjavila. Nego.